Bonjour à toutes, bienvenue dans notre émission Dig Dig Mon Gayar de l'unité d'enseignement externalisé de l'IMPro Jeunesse Rio de l'ALEFPA. Aujourd'hui, nou sa koz sur un gayar thème, nout identité réunionnaise, avec Paramé, Sarah et un invité de marque, monsieur Daniel Waro. Koman i lé ? Lé la, dousman. Aou mèm ? Lé la. Bon. Bin, i fé roulé féré, hein. Alors, Daniel, aujourd'hui, nou sa koz sur l'identité réunionnaise. Kosa ou gingn di anou in ti pé la-dessus ? Eh bin, l'identité, moin, mon dada, konm i di, mon kozé pli pasioné mèm, le kèr mèm, sé la lang. La lang, biensir, nou gingn koz si manzé, si nout manièr viv, nout manièr planté, tousala, té i tonm d'idantité mèm. Nout manièr kroir Bondié, nout mélanz, tousala, nout batarsité, nou gingn di tousala, mé amoin, sak mi anvi d'aprann bann marmay, sé nout lang. Nout lang, la richès, é nou doi pa éfas ali, é nou doi pa aksèpté kan in moun di anou, i fo pa koz nout lang. Pou nou réisi, fo nou koz nout lang, fo nou ékri nout lang, fo nou dévlop ali, fo nou fièr nout lang konm in sarpant, konm in anrasinman, konm in afèr solid, in fors pou nou alé pli loin. É si se fors pou alé pli loin, mi voi ou Paramé, koman ou la viv sèt atelié avèk monsieur Daniel, ke la aprann anou la gramèr, lésans mèm de nout lang kréol ? Kosa la évok aou ? Bin, beaucoup d'émotions, beaucoup de joie. Et c'est un chanteur connu. Oui, c'est un chanteur connu. É kosa ou la retenu dessus sak li la aprann aou se matin ? Bin, maïs. Ou la retenu maïs. É èske ou pans ke la lang kréol lé inportan de koz ali ? Bin oui, i fo larg tout dedan. Tous les mots, ce que nou di, i fo largé, i fo dir. É èske ou lé fièr de koz kréol ou Paramé ? Ah bin oui, toujours. Toujours fièr ? Ah oui. É ou, Sarah, mi voi ou rigolé la, èske ou lé fièr koz nout kréol ? Oui. É kosa i reprézant pou ou kan ou koz kréol, kosa i fé aou ? Ke ou koz pa fransé, ou koz pa anglé, sé dot lang osi, mé le kréol, kan ou koz ali, kosa i fé aou ? Èske ou lé fièr ? Oui. É ou, Daniel, kan ou antann bann marmay i di zot lé fièr koz kréol, kosa i fé aou ? Bin, moin, mi lé kontan kan marmay i ékout, i konpran ankor konm i koz kréol, parske souvan défoi, marmay fine pèrd, i koné pi. Yèr, mi té koz avèk in ti fi, mi di ali in afèr, mi di, kosa ou pou rakont, kosa ou gingn rakont amoin ? Li té konpran mèm pa kosa mi pou domann ali. Donk, a in moman doné, ou koné, kan domoun i koz pi out lang, aou déza fine gingn in sèrtin laz, ou di, bin, an fin de kont, ou la pou mor, ou la. Ou lé ankor vivan, solman ou lé mor. Parske pèrsone i konpran pi aou. Lé vré, sa. Konpran ? É konm le gramoun néna Alzheimer, ou mèm li apré Alzheimer, li lé dan son koin, pèrsone i koz pi èk li. É kosa i fé viv ali, sé kan li koz èk domoun, kan li ésanz èk domoun, kan li rakont son vi, domoun i koz pou li in késtion, li lé ankor vivan par la lang, par le kozé. É kan in moun i konpran pi kosa moin pou dir ali, in marmay i konpran pi, bin, li fé mor amoin, ma fine mor in ti bout, ma fine mor déza in pé an avans. É lé mol pou moin. Donk, moin, koz mon lang, fé viv le bann mo, shant ali, di ali, ésplik ali, sé pou moin in manièr rès vivan. É mi vé rès vivan, é mèrsi marmay kan zot i konpran amoin, mèrsi marmay kan zot i trouv in intéré, koz èk moin, domann amoin tèl morso kosa i vé dir, tèl lang, koman i di, tousala, i fé rès amoin vivan. Ala pou le pasion, sé sa, sé rès vivan. É ou, Sarah, kan monsieur Daniel Waro i di aou i fo kiltiv nout kréol, èske ou lé dakor avèk li ? Oui, mé toujour dakor. Toujour dakor ? É èske pou ou lé inportan koz kréol ? Oui. É ou, Daniel, se kréol la shanzé, se kréol la évolié, koman ou viv ali, ou ? Bin, nana, ou koné, dopi lontan, la invant la lang kréol, la transmèt la lang kréol. Pépé, papa, anou, anou ti zanfan, nout zanfan parèy, i fo nou pas ali. É li bouz in pé. Ni gingn, ni koz pi parèy nout vié pépé, nout vié mémé, tousala. Solman, in lang, i di, i évolié, i bouz. Fransé, li bouz. Li bouz, li, mé li fransé la, li fine dann tout lékol dopi sé pa konbien zané, dopi sé pa konbien sièk. Fransé fine ékri, fine mèt dann liv, fine ékri dann, fine alé an Afrik, fine alé partou, dann tout péi, an Frans, partou, La Rényon, partou. Ali la, li gingn siport lévolision, li. Li gingn siporté, li, i bouz in mo, i di in not manièr. Li gingn siport in ti poin gramèr, in ti bout. Mé malgré sa, lo fransé, li amont, kan li amont aou fransé la, li amont aou in manièr. Anou, nou la zamé aprann kréol. Nou la zamé aprann kréol. Ou kan ou trouv in moun, sèlman, mon ali, koman i di sa, koman i ékri sa, kosa i lé in pronon, kosa i lé in fitir, kosa i lé, li koné pa. Nou kontinié nout gayar lémision Dig Dig Mon Gayar, donk an prézans de Nancy é Maggie, é toujour de mésyé Daniel Waro. Koman i lé, Maggie ? Lé la. Lé la ? Oui. É ou, Nancy, sa va ? Oui, sa va. Alor, zordi, nou sa koz de la lang kréol. Kosa ou gingn di amoin la-desi ? Kosa la lang kréol, èske lé inportan pou ou ? Oui, sé nouvo pou moin. Sé nouvo pou ou ? Oui. É èske ou koz kréol, ou, Nancy ? Oui. Lé pa nouvo, lé pa nouvo, alor. Lékritir, oui. Lékritir, lo gramèr, tout sa nou la aprann, oui. Mé kozé, ou koz ali. Oui, toujour. Ah. É èske èk out bann kamarad ou ésanz, ou koz an kréol dan la kour, ou kosa ou rakont azot an kréol ? Dé shoz in ti pé an privé, mé lé rès, mi di pa tout. Pa tout shoz lé bon pou di, alor. É kan ou sava dan in biro, èske ou koz kréol ? Kan ou sava, par égzanp, voir la direktris, ou èske ou koz kréol ? Non. É akoz ou koz pa kréol kan ou sa dan in biro ? Ben, je cause en français. É poukosa ou koz fransé é pa kréol kan ou sa dan in biro ? Parce que na des personnes qui connaissent pas notre langue et du coup, voilà. Et toi, Maggie, est-ce que tu parles créole ? Pas trop. Pas trop, tu parles plus français. Oui. Et pourquoi tu as pas eu ce réflexe de parler créole ? Parce qu'on t'a appris à parler français plus que le créole. Oui. É ou, Daniel, kan ou voi na dé marmay konmsa, lé diféran, na inn i di aou, mi koz kréol, mé ma pèr. Oui. Alé koz kréol dan biro, é lot ki di, oh, mi koz pa ditou kréol. Kosa ou... Ben, na inn abitié koz kréol, donk lo kréol lé vivan, erèzman. I koz ali. Apré, i rès pou aprann ékri, i rès pou lo dézièm travay. Sé pa travay lé sienn solman, pa solman Nancy i doi fé sa. Nou tout, tout La Rényon, i doi konprann la lang lé pa rézèrvé zis pou donn manzé koshon. La lang lé pa rézèrvé zis pou manz dann fèy fig lo dimans, pou fé lintérésan, ou pou fé zoli, ou pou fé égzotik dovan lo touris, zorèy, ou amérikin, ou sé pa kosa. Nout lang, sé nout lang. Nout lang, li zir, nout lang, li rakont zoli zafèr, nout lang, li rakont koman i plant. Papa la mont amoin koman i tié koshon. Papa la mont amoin koman i koup kann, koman i plant mayi, koman i plant zariko. Tousa, li la fé an kréol. Donk, pou moin, i fo ni aprann nout lang, mé pa solman nout lang. I fo ni aprann tout zafèr dan nout lang. Ni aprann listoir an kréol, ni aprann planté an kréol, ni aprann la zéografi an kréol, ni aprann fransé an kréol, ni aprann langlé an kréol, ni aprann tamoul, ni aprann shinoi, ni aprann lalman, tout an kréol. É moin, mi amont mon zanfan, mi amont azot tout sa mi koné. É mi amont azot fransé, parske moin lé gabié an fransé osi. Mi sa amont azot fransé an kréol. Sa koz èk zot an kréol, pou dir marmay. É sa, an fransé, i di koman ? Marmay, lalman, mi koné in ti pé lalman, mi sa amont ali an lalman, mi sa amont ali an kréol. Sa vé dir ke la kréol, li lé lo baz, li. Lo baz, sé lo kréol. Nou aprann, i fo ni aprann nout lang. Aprann nout lang, sé pa kont lo fransé, sé pa kont lalman, sé pa kont la réisit. Mé domoun i kalkil, i fo koup par pli kourt, é pran rakoursi, éfas sa nou, pou mèt lot lang, konpran ? Kan ou koz kréol, èske pou ou, ou san ou lib, ou èske ou di, ah non, mi koz pa kréol parske domoun sa moukat amoin, oubien... Non, il faut parler un peu créole. Parce que na pé, les gens, ils comprennent pas et du coup, ben, nou amont ali mèm. Ah oui, i fo amont ali, sé sa, sé la transmision. Lé inportan osi d'amontré aou, èske domin ou sa koz èk Maggie an kréol, oubien kom Maggie, èl i parl pa tro lo kréol, ou sa koz fransé èk èl ? Si. Ou sa koz an kréol ? Amont ali. Ah, i fo amont ali. É ou, Maggie, èske ou lé prèt a aprann lo kréol ? Oui. É èske i plé aou sak Daniel la ésplik aou se matin, ke lo kréol sé out baz, sé out lidantité, é sé de la ke tout i doi flérir ? Oui. É kosa ou gingn di la-dsi, si le kréol, sur la lang kréol ? Lé zoli. Lé zoli ? É kan ou koz ali, èske ou san aou bien ? Oui. Koman ou resan sa, le kréol, kan par égzanp ou koz avèk out bann kamarad é ou di azot, é bin, alon manzé. Oubien, kom Daniel la di anou se matin, moin, mi sa manzé. Kosa i fé aou kan ou dékortik le kréol é ke ou voi ke sé out idantité osi ? Fé in pé bizar. Sa fé bizar. É kosa lé bizar ladan ? Kan i koz kréol. É ou trouv le kréol kom in bizarri. Kosa i déranz aou ? Mi lé pa bien alèz dedan. Ah, ou lé pa alèz, oui. Ou lé pa alèz. É ou, Daniel, kan ou antann in jenn i di aou li lé pa alèz avèk le kréol ? Bin, i fo mèt ali alèz, fo zis, koman ou mètré in jenn alèz, bin, avèk le kréol ? Mé nou tout, nou la bezoin èt alèz avèk nout lang. Mé nout problèm, sé sa, nou lé pa alèz, parske nou lé déshiré. Nou lé déshiré, i di anou, la réisit lé la. I di anou, éfas sa pou nou ranplas par lot, sé lot le vré, sé lot le gran, sé lot le vré sivilizasion, sé lot le bon koulèr, sé la, la mèt sa dan nout tèt kan té ésklav. Lésklav la viv konmsa, la di, aou lé pa in moun, laba in moun. Laba in super moun, parske sé li i komann, sé li na larzan, sé li. Donk la kondisione anou konmsa. Donk kan i libèr su papié an 48, bin apré la libèrté, i fo lé pratik, i fo le moun i na modèl. Lé modèl ke, kan domoun son koulèr, i réisi. Alor, nou kontinié nout gayar, lémision Dig Dig Mon Gayar, avèk dé nouvo invité, Juliana é Mohan. Koman i lé ? Bien. Sa va, sa va. Sa va. Alor, Daniel, ou koné dan la lang kréol, néna in trik lé gayar, sé lé devinèt. Ou gingn fé anou in ti devinèt ? Devinèt, sé randann, kosa in shoz, sé bann poézi dopi a lontan, avan lékol. Poézi an kréol. Sé, i di aou, bin, kosa in shoz ? Kèl shoz ? Kèl shoz ? Mi gingn la barb avan gingn le dan. Maïs. Ah, ou di maïs, mé koman i di, mé zénéral, koman i di ou ? Maï. Maï, dakor ? I di maï. Apré, le fransé fé di anou maïs, mé nou di maï. Ah, nou sé soso maï. Maï, maï lamsim, maï, ti gato maï, tousala. Maï, parske li, la, le koton lé tann, kan le baba i sort, le koton lé ankor tann, li na bonpé la barb. É li la pankor gingn le grin, li la pankor gingn le dan. Le koton, li lé ankor jenn. Konm le zansiv, li la. Li lé ankor tann, li lé ankor jenn. Le baba lé tann, la, li gingn bonpé la barb. Lé bonpé la barb, lé blon, an plis, lé zone, barb zone, barb blan. É apré, le barb, i vien in pé maron, in pé, é i fé la tizane avèk, i fé rafrésisan avèk, la barb maï. Dakor ? É la, le dan, apré, i pous apré. Ah. Donk, le maï, li gingn la barb avan gingn le dan. Ah, ou, Juliana ? Oui. Ou noréane ? Oui. Alor, di anou in kou. Kosa in shoz ? Kèl shoz ? La zourné, mi pann, é le soir, mi rès droi dan trou. Ah. La zourné, mi pandi, é le soir, moin rès dan trou. Hein ? Sa lé in ti pé malis, malis sa, hein ? Ou koné sa ? Lé fé èksprè, de tout fason. Hein, néna le kasaz ékri, le gro léspri dedan, mé i fo pa ou tonm dan le gro léspri. Ah non, i fo pa. Donk la, i tonm in afèr, mi koné le répons, mi koné pa si Mohan i koné le répons. Mohan i koné ? Koi ? La zourné, lé pandiyé, é le soir, lé rèd dan trou. Ah, i fé rir aou. Non, mé sé pa, son gro léspri, non, lé pa gro léspri, non, lé pa gro léspri. Sé la klé. La klé, lé pandiyé, é le soir, mèt la klé dan trou, li lé rèd dan trou, la klé. La klé la port, la kuizine, la kaz, la, konpran ? Té bien sa, Juliana ? Lontan, dan la mod, oui, sété la klé. Voilà. Bon, voilà, néna plin zafèr, i di aou vant si vant, ti bout dan la fant. Vant si vant, ti bout dan la fant. Sé in zoli tablo, in zoli zimaz. Ah oui. Mé la, mi voi, ah, moin, mi voi pa, moin. Hein, ou voi pa ? Ou voi, Juliana ? Non. Vant si vant, ti bout dan la fant. Sé in zoli zafèr, mé mi fé le zès devan zot. In ti baba ? Le bébé ? Bébé, mé pa le bébé tousèl. Avèk le momon ? Voilà, le ti baba pou tété avèk son momon. Ah. Donk le vant lé si le vant, é le ti bout lé dan la fant, ti bout tété, oui, dan la fant, la boush. Donk le ti baba pou tété avèk son momon. Oui, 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 oui. Mé nou pé imazine gro léspri, la komédi, sa malis. Voilà. Mé lé vré, mé la lang kréol lé in pé konmsa. Ou voi lé tré imazé. Bin, lé tré imazé, nou lé rish avèk tousa, nou, mé solman nou voi pa. I mont pa nou, o kontrèr, i détourn anou. Nou kontinié nout gayar, lémision Dig Dig Mon Gayar avèk Raphaël. Koman i lé ? Oh, sa va, trankil. Alor, Raphaël, zordi nou sa koz su nout lidantité é sirtou su la lang kréol. Kosa ou gingn di anou in ti pé su le kréol ? Ba, foi, ma di le guêpe, le moustique, le docteur. Koman di an kréol ? Ah oui. Ah oui. Èske lé inportan koz kréol, Raphaël ? Ba, anfin, oui, oui, anfin, nou koz kréol. Lé inportan nou koz kréol. É si nou koz pa kréol, kosa i sa ariv nout lang ? I sa disparèt, non ? Ouais, i disparèt. Ah oui, si nou koz pa kréol, i sa disparèt. Mé Raphaël la bien ékri talèr la, li la pa solman kozé, in. Ah, li la ékri osi. Zis in afèr, li la gingn alé si tablo, ékri kaziman san fot, ékri son fraz. Alor, Raphaël, kan Daniel i di aou ou ékri kréol, èske ou té konsian ke ou té gingn ékri kréol ? Gingn ékri, li. Oui, mi gingn ékri, mé in ti pé. Ba, mé fo pous pli loin, fo aprann plis. Ben oui, i fo aprann. Ouais. É èske ou la apri ou kréol, ou sinon ou la ni tousèl ? Ba, mi gingn ékri, moin, tousèl, pou ékrir. Sa, ah oui, alor, kan mi parl kréol, sé toi, aou, moin, li. Alor, nout bèl émision Dig Dig Mon Gayar toush a sa fin. Zordi, ben, nou la parl, ben, sur la diférans toujour ki fé nout fors. É Daniel, avèk tout lé zélèv de l'IM Pro Jeunesse Rieux, i sa larg anou in ti fondkèr. Alor, Daniel, mi ékout aou. Ben, marmay la di bann mo, atann, é nou dé Raphaël va lir. Alor, marmay la gingn la fors èk pikir moustik, lo gèp, fourmi, lé skorpion. Solman, nou la grandi èk lo gou lo gèp, domièl, mous a mièl. Lo samièl. Lo grin, lo grin ti poi, gro poi, zanbrovat èk voinn, la tizane nout kor, nout kèr, nout kèr, nout koko, nout koko, la sogn nout lam. La sogn nout lam. Lo i, i tonm ti gon pou nout lang. Nout tizane granmèr pou nout zordi èk nout domin. Domin. Oté ! Bravo, Raphaël. Bravo. Bravo, marmay.